Ужо некалькі месяцаў домам для трохгадовага Захара стала Брэсцкая дзіцячая абласная бальніца. Хлопчыку неабходна асаблівая ўвага і падтрымка. Ён не ўстае. Кожны дзень яго наведвае няня Кацярына Беня. А вось родныя не прыходзяць. Рашэнне быць мамай для маленькіх пацыентаў, якія засталіся без бацькоўскай апекі і дапамогі, дзяўчына прыняла, як толькі даведалася аб сацыяльным праекце. Первый день, конечно, ну как, без слез, конечно, не обошлось, потому что с такими детками, понимаешь, что у них нет любви, нет родителей, мамы нету, которая могла бы обнять, просто посидеть рядом, побыть рядом. Они сами предоставлены сами себе. Медыкі кажуць, псіхалагічны настрой падчас лячэння адыгрывае не апошнюю ролю. Таму такая, на першы погляд, невідавочная дапамога дазваляе паскорыць выздараўленне. Медицинская помощь – это одно, а другая психологическая помощь, поддержка – это совсем другой как бы аспект работы, который должны идти вместе. Может быть, не всегда у медицинских работников находится время, чтобы достаточно вот уделить внимание в плане вот такой помощи. А такие вот люди, как Екатерина, они, конечно, являются большим подспорьем, ну, как продолжение оказания медицинской помощи. На думку Каці, галоўная матывацыя яе рашэння стаць удзельніцай праекта – любоў да дзяцей. Разам яны малююць, чытаюць альбо гуляюць. Каця робіць усё, каб дзеткі не адчувалі сябе самотнымі. Состраданию, милосердию, конечно, это неотъемлемая часть, но больше, наверное, всего это вот отдача. То, что я могу, я действительно должна им дать. 18 нянь працуюць у 16 бальніцах рэспублікі, сярод іх і Брэсцкая, і Баранавіцкая. Але неабходнасць у гэтых жанчынах ёсць і ў іншых гарадах нашага рэгіёна. Пожертвования могут поступать на благотворительный счет и от любых, от юридических лиц, от физических лиц, но только с пометкой «Для проекта «Няни вместо мамы». И я надеюсь, что у нас появится возможность взять еще несколько человек для того, чтобы ну, оказывать помощь вот этим деткам. Пра будучыню дзяўчына не загадвае. Галоўнае для Кацярыны зараз, каб маленькі Захар змог нарэшце сесці. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».